श्री कृष्ण मानसिक पूजा। श्री गणेशाय नमः। ध्यानम्। वन्दे श्रीकृष्णचन्द्रं चवियुगलयुतं राधिकानादमेकम्। वन्दे वेदान्तसारं परमपदमजं दिव्यकैवल्यधामम्। वन्दे श्रीकृष्णचन्द्रं चवियुगलयुतं राधिकानादमेकम्। वन्दे वेदान्तसारं परमपदमजं दिव्यकैवल्यधामम्। वन्दे शुद्धात्मरूपं गुणरहितनिजं ज्ञानिनां ज्ञानगम्यम्। वन्दे देवातिदेवं सकलगुणनिधिं कृष्णत्रैलोक्यनाथम्। वन्दे शुद्धात्मरूपं गुणरहितनिजं ज्ञानिनां ज्ञानगम्यम्। वन्दे देवातिदेवं सकलगुणनिधिं कृष्णत्रैलोक्यनाथम्। ஸ்ரீ குருப்யோ நமஹா. நம்ம இன்னைக்கு கிளாஸ்ல பார்த்த ஒரு முக்கியமான டாபிக் பஞ்ச உபசார பூஜா. பஞ்ச உபசார பூஜை அப்படிங்கிறது 5 விதமான உபசாரங்களை பகவானுக்கு ஆஃபர் பண்ணக்கூடிய ஒரு பூஜை. இந்த puja is considered as quickest form of puja. ரொம்ப சுலபமா குறைந்த நேரத்துல பண்ணக்கூடிய பூஜை தான் பஞ்ச உபசார பூஜை. பஞ்ச உபசார பூஜைகள், பஞ்ச உபசாரங்கள் என்னெல்லாம் அப்படின்னு பார்த்தோம்னா, கந்தம், புஷ்பம், தூபம், தீபம், நைவேத்தியம். கந்தம் is offering sandalwood paste, Pushpam offering flowers, தூபம் ஆஃபரிங் அகர்பத்தி, தீபம் offering lamp, and fifth one is நைவேத்தியம், which is offering food. Since Krishna Manasika Puja is a very big text, we are planning to learn first the Panchopachara Puja from this complete text and then learn the remaining part of it. As our Panchopachara Puja's first upacharam is offering Gandham or Chandanam, we are going to learn the respective slokam. This slokam will be slokam number 13 in your printout. Devarchanaya khila shastravarnitam srikhantanamakyamathīva nirmalam. Devarchanaya khila shastravarnitam Devarchanaya khila shastravarnitam srikhantanamakyamathīva nirmalam. Srikhantanamakyamathīva nirmalam. Devarchanaya khila shastravarnitam srikhantanamakyamathīva nirmalam. अत्युत्तमं सौख्यमतीन्द्रियाणां। सौख्यकरं सुचन्दनम् अत्युत्तमं सौख्यकरं सुचन्दनम् तुभ्यं मया कृष्ण समर्प्यते प्रभो तुभ्यं मया कृष्ण समर्प्यते प्रभो अत्युत्तमं सौख्यकरं सुचन्दनम् तुभ्यं मया कृष्ण समर्प्यते प्रभो.